Kaisa ulo kaisa BJP ni badainirokni nogo naimwthangrok kephek manwi manwi tongo. BJP habang aswk khamplaio achukmani ulo montrirokno kephek kwrwi haste swnamnani bagwi jotono koimung narwkmani phiyaba kwbangkuk bodolni adongrokno obo hai kephek manwi bai tabuk kubulmani nukjagwi tongo tei koksathamo manwi tongo. Koktisal hor kuthuk o hwijak koktwmani bisingtwi rwtwmung khlai Rajnagar kendroni Salgra Radhanagar Gram Panchayat ni Montri Jila amchaini Sokil Das ni nogo naimwthangrok kwbangma kephek manwi mankha. Sokil Das ni nogo naimwthangrok rwtwmung khlai cough syrup khobwi kubuni phekjaknai manwi sidi kwranogo mankha phiyaba nokphang Sokil Das no naimwthangrok romwi manliya. Naimwthangrok rwtwmung ongkhorjak hinwi saimanwi kharjak Sokil Das. Koktwma saimankha Sokil Das Salgra Radhanagar Gram Panchayat ni 12 nong achukthaini 2 nong ward ni BJP ni badainai. Patimungno kitingwi BJP ni badainaino eba Sokil Das ni sakao kharwi thangmani mamla yago yachagwi mamla khlaikha. Aswkni rwtwmungo ongkhorkha bwkhaksteni SDPO khobwi Rajnagar PR Bari thanani OC Roton Robi Das, Inspector Sunil Sarkar khobwi DCM. কি হয়েছিল ঘটনাটা? আমাদের 69 বিএসএফ এর কাছে খবর আসে যে দক্ষিণ রাধানগর মন্ত্রীটিলা শাকিল দাসের বাড়িতে কিছু নেশাজাতীয় দ্রব্য মজুদ আছে। সেই মোতাবেক আমরা পিয়ারবাড়ি থানা, রাঙ্গামুড়া আউটপোস্ট এবং ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ এবং এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট সহকারে আমরা মন্ত্রীটিলা শাকিল দাসের বাড়িতে যাই এবং সেখানে স্থানীয় লোকজনদেরকে ডেকে ওনাদের সাহায্যেতে আমরা ওনার বাড়িতে তল্লাশি করি। ওনার বাড়িতে তল্লাশি করে আমরা 297 বোতল এসকপ এবং 10 কেজি গাঞ্জা উদ্ধার করি এবং এগুলো আমরা ঘটনাস্থলে সিজ করি। তো এই ঘটনায় আর কে কে জড়িত আছে আমরা এগুলো দেখছি। এই পরিপ্রেক্ষিতে আমরা পিয়ারবাড়ি থানাতে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা নিয়েছি এবং এগুলো তদন্ত করছি।